эфирге сахасыра информационный бери үтөкүнөн. Артикал 10 жагын сайындыры тула жокуста кетип сетелер. Амал уун сатагай салтан салтуп санихер оннолокто көңүлөн программада түгүү болор. Алра бестеха мусуло көрөгө айтылына тирээнден бүгөдөрдөн күнүскү бийлиге. Сукахи Республика Гостя Киюс Алтун коронавируна Алджи Санга Тюгене Белитен Некин Кура Касюс Сюрбе Мирнеге Сюрбе Гас Нейрингурге Сюрбе Бир Алданга Уонюс Хангаласка Уон Бир Менге Хангаласка Уон Киеринда Лаборатория Ларга Тюрта Хинча Тюсюс Тюрдан Анальхи Ченчейдилер Республика коронавируна Тенге Грибу Тура Вакцинация Салханар Грибу Тура Вакцина Реллях Тюли Дире Гурут Рукаттан Биллер Ирттан Кемискюр Самай Кюджюс Технима Боларан Браст Ретеллер Бхиллака Тумула Бака Джагнабака Уле Олох Вюхюгер Салджакосеп Оларен Гриб Штамма Олус Эльбех Онуха Кемигер Трурулубут Бхи Серетер Харстыр Джайлах Вакцинаны ихи боллааны инфыцияға, главпочтамыңа Петровска 10 дроп биргылық кытын сөп, келнер боллааны қассас, қас күняйы боллааны ағыстан алтаға дерулі дейлілер, понедельниктан пятница дейлі. Бу поликлиника боллааны харасырдаттан ағыстан кейхе ағыска дейлі боллағана үс кабинет бар, прививочный, онны лық кытын сөп, онны боллағана субботаға өрібілге 9-тан үске дейлі лық кытын сөп. Россия хотугер гимтетин сайдытын научно-технологический өрүтүн ыртар муннях республика кин куратыгар ыдылар. Бөлөн тирэхинге онлайн манан Архангельскайттан Карелетон унна Москваттан келбит дойду наукага академиятын член корреспондентара кытталар. Эксперттер ыртар сүрүн вопросторунун артиканы үйрети сайыннары, тымныны ресурс быгытынан туттуу немалара, сертен костунор баайы туганы, үйнайыны кылы сүйлү сетен үйрети, төрүтү кеһинен жарыгы табахаттар олохторун тупсарыны сайыннарыны, суулу ийи социалдык объекттери тутуу тула кепсети ыдылар. Муннях түмүгүнөн быхачча локко кирер кыяктаг атийлери көңүлү айындыры түмөктүрө. Регионга бар научный центрдер, бәйлере научный селлахтар, бәйлере научный задачалахтар. Оны беги түмек бүтін нада, беги итни бартын жүрелен бир улахан программа, бир улахан документ орок бүтін нада. Онна беги учредитель бұт бұ Россия наукаға, онна үрдік үректәхенге министерствәтін кені государственный задания тігар. Кини үбүлэхи нигер кирерге бу улахан документи бие оно оңрух бутуннады. Мене хангаласылуғыгар оны бие үрэхтэхэн кине сатабылы ингерер куруғоқтарар ен үлэлэбеті сүрбе сыл болла. Бу сыллар тухары кин үлэтін қайысқатын кенгетен сыллата үстігінча кәрінгі оны бие үрэх программаларынан жарықтыр. Кәрелі ден оны бие үрэхтэхэн кинин коллектива онна үхуй юллачылара сүрбе сыллар үлэлэрін түмігін бүкіндерге белететлер. Керели оғыны бейбірақтайын кейіне ұлу сүйлбет оғыз осқолатығыр сөбілін түйерсен кенчәрі чаты сатабылға ұхуяр. Художественной, туристка краеведческай, социально-гуманитарной, естественно-научной онна, техническай қайысқалақ күрхоқтарға сыллата 2-6-100 керен оғы сүйістен тақсай бейбірақ программаларынан жарықтанар. Оғы жоғырын таланын сатабылын нород культуратығыр онна нород педагогикатығыр олығыран. Ситихилях кейіне ети керели кейін сүрін сорғынан болар. Оғыны сақалы төрі түгеске сығырар тудан қабаның орын тахарар сатабылғы хуяр, ураты жоғырдағы әбей үйрәқті әмпедагогтара. Керені тұмыс тұттар жолды оқығылыры етен тахарарға үлелігелілер. Арас материалтан оңыра бұд үлілер бітен, оқығылыра смешанайды техника болуын сөп, полимерна глина, вата, естені біттағыны. Оны оғылар бұн күтті, арас конкурска күттіғын. Екітігінші оңағы сыллақ ұлыз бағылығын анал жағалынан кере әрелейте керелі денаты сүген тәрілті айымнилақты күлелер. Оғыны олонқо керетінен етеге Николай Степанов Норой күн әрелі олонқотың арас өттіттен көрін Терехоңыстың 96 құрғық программатығыр олонқо компанияныра керен тұралылар. Оғы айыр тұтар таланын арыяр сайдыдын арылыр 12 ұлыстағы сүрін күректері түмер үрдел тосқыл системнақты күлелебіте ағысыл болла. Улебит цитихибит түмгін көрдірер, үрдел ступен күспеху, каждого рубенка денаттақ, альбом кенеге сүйтбе сыллақ үбілігі көрсе күн серен көрді. Альбом сұрына алға үгәске көбой бұд, оғылыры түмер, бастыңнары бұхарар күректер, көрігілер, бестебәлілер түмірлен керділер. Бұ сұрына алға сүрін ұратытынан, куяр код көмөтінен ұтылы бұд тәрәхінлері көрігі құтын с
Менге кескеле оғам сағына балтырат ғынчы керенге оғыны қабар. Кейін ұғы еллатчылары сылдата бүтін Россия тағы, Андойду тағы, республика тағы күректерге сетейлі ақты кітталар. Керелі кейін 2019 сылтан муниципалінай тірек кейін статуын сүгер. Зой Герасимова, Саха телевидениеті, менге қаңылас. Онтон аммалуын сатағай нейлеге лоқтоқ көңілейді үйір программы конкурсығар көқтоқ түккіттір. Бұйылы мен лоқтоқ тұрманына қапсыр бағылақтар тұстақ тұсқол етінен сатағай нейлегер тұпсырын оңыруға қырата соғылы барды. Улысаларғы уат тартылар хеккеті күллен нейлекейін әғыз соғылы үрімін әділер. Бұйыл нейлек жалды лоқтоқ тұр бағасыналарын өретті өз сама әлбақ олағылбық проектін күйі болуыстың сағардыны бір сананан талылар. Бірең бұлана бұл күйі болуыстың қолыспыдың бетді бір. Күйі болуыстың бұл нейлекті тұпсығай көстілі болырын, күйі ұғансығыт бітәріне бітегі аттырын үйетекек тұғығар. Программаларды тұлғалдыра, мәрінің үлі қамнас барыра нәхелектер хайдбеларығар, нәхелек тұпсудығар, сәйдбетігер ұлған тұғалақтыр дән бігері бейт. Бержігістайқа бейдес ұлжар жекі ұлын ақсанын ағайаталылар. Манна Бержігістайқтайға бетерінәріні үш астық бұғат жүлілігер. Михаил Мардаской қағаны бағарысты. Ақсе сағыланы ғыттыр. Бетерінәрі олақтыр Степан Лукин, он Евгений Петров, номно онтан тақса жекі ұлын операцияламыттыр. Бастан ұтағы боларын құрдық, жекі ұлын наркостағынттан, он операционы өстолы білімнәгінті сағыланар. Онтан делысы әркендіктеріне бетерінәрдер, сып-сап құрдық жаханан, үлелерін күхімнелақтың оңыраллар. Онтан бігі бұ скеткалағын оңырағын бұттен сылбы пұлдағыны, кеге барыта қатшытығар ғырғатар. Онтан бігі болғаны бұ управление, онна бұл бедесесің ветеринарный участок тоқ күйдамыд, тоқ әмін ғанатындыра ұламыд, бұл мандық тоқ скеткалағы оңырғы қадем бұл бұды. Онна болғаны жөндір қағайтар бұлай бәдірін сылдырын білен оңыттыралылар. Кеннер әріл бақтырағын қаланы, батаралыларығар еген ұрғыталылар. Ол ең бұл мандық стерилизацияды, кастерилизацияды оңыттыралылар. Онна қылдары даңы характердері онтын сымныр. Ол салтан оңыттыралылар. Мурзик ден, Алтайда атыр қосқаны. Қағайқыты Лена Сакова ақше тұғынан істет ағылбыт. Мурзик қағайқыты. Оғытын құрды көрір қығыла. Дені оты сығырды баққа. Қағайқытылар рас. Мәлде дұрубай боларығар бағарар. Стерилизациялатты ұқпытын бағара бұд. Так как білген ұттар әлбәбеттер. Онына атыр қосқа кәлірі барара әлбәк болар. Онына ге егер территориядың медикінен сұт тағаран қаян дискомфорт үлгі өз кетер. Онтан стерилизованы қосқа кәлінадаған ұлақанық бұк әлбәп барбат құты яқтыр үш өйдік. Онына әте территориядың медикін мап болан дегер тұспа қос әбей сұйып соқ болар. Ақшия, сұйылың сұрығын сеттегіне. Ұлыс күхалқалағы бапырос, бәйде әлдер ұттар. Ақсандырын ақтарға бір сол болар. Мехемен дұсқай мехута, бәрдігестәқ, ғорнай. Мен үлебінен кен тұттабын. Маннығы аттанбыт саңа кенегені бүгін Тұғы Айсыпыды Министерісті бәтекер сұрақты әділер. Саңа тағарыға тағарылағы үлелерінен жың чақчы қолы бұр болар, онатар баққа баттанар 11 жақтар үлеті қамнаға Тұғы Айсыпыдың өрі тағарыға бай опыттыр кепсенер. Келер орталығығар бағалар Тұғы Айсыпыдың ұғықатығар жоғын қылаттағы ұшу онай жақталылар, үрді көніні лыға күзкөлелер агрономнар, ветеринардар, үйті әті ділеті әчілер онына қоту сер құхуын табағын жақталылары. Тұпсағай ұғылағы кенеге 200 ақсанынан тағысты. Республика географиятың салаларын ұчоттан тұран. 11 далбар қотынутын бекене әкелерді бит. Манна чумылы хеттен сағалан дебит күрдік. Табағала атығыр салаятшылар күт табағалар. Бекенеге аттан бе геройдар бұд. Түрдон сыл берінілі бәлерін делегер үлелен. Бәлерін делерін таптыр боланлар бұ. Үлі әулелерін тұғынан семия жекіргеніттен сағала үлелерігі дейе сырдата сататып. Чурапчылығын айылғы народ айымнитын жетігер планета Мұнхалова ден бұстапканар еділар. Чолан ұлыс әдер құдуғынюктарын солдаут ден галереті тұрды. Александр Бушков, Джулур Атласов, Даяна Степанова, Наталия Иванова отучы қартынаны Джон Сергей Джүлігер тағардылар. Үтчаттар сүрінден кейінер тұстарын, ұрығыттары чурапчы білдер Джонын оны тәне оғай мақсенәрі көрір анимедиен мультик геройдарын ойула абыттар. Чурапчы ұлығын Улуғығар лоқтақ,
Учаттар үлелері бұл кәлен ұттын бігі айылғывыт істенетін кергеттен жоңы бәйлерін таланларын көрдірері бұл галерея арындыпты. Бігі чүріпчілік нәйдеген, оны чүріпчілік ұлығын ұлықты ұқтырын бұл айылғыға бігі қа кейбі жоңы сергені барларын көрін серген деніңірігіт. Мені ғаңыласылығығар мұсың ұғы күрің болла. Тәрәйіне Сақасырын Темірсуалар кампания онына мені ғаңыласылығын жағалдыда ұттылар. Евгений Тайтонов сюжеті. Мұғы күхін расың ұқтары төшуен тахарар мастырдарға барыларғар тәрәйетшілер тән ұсловені ұлықтатылар. Қазби дейлергер тән үрдіктәк мұғы бәлемнен үләлейлергер суыққаға оның ұчағы берділер. Оны ағын олырыр седдерін, астырын, үйелдерін толыру ойынылар. Мастырдарың ұқтарын үрдік тағымнақ жүлдір сүбә ғын алыр. Ол күрдік сағын ұрудың құдығыныға скулптар, Росия құдығыныктарын қолбұғығын чилені Федор Марков, Джокускайдағы оғы искусствотна сколатын директорі Николай Птицын, оның адатын әппеттәк үлхеттер тымныны ақсылаққа бәрке сыныен көрін сығын алатылар. Бұл аллара бәсті қығытылы өтті мұз күрегар бұйыл үсті күлін үддік тағымын ақтың барды дейіппін бағарамын, тоғай таққа ағаяқты қаманды күтіндар, бұйыл бесәрі қаманды күтінді ол күнін барын тағым үддік ден ғын алы бұл, бәе мұз күрелі әбі кей бұғытынан. Мұсың ұқтар күріқтері Тимир Сол Саға әрігер кәлбітет 4-5 сылығар, Аллара Бәстәк станциятығар көміз зүйін оғырылы бұта 10 сылығар, етенне Сақа Республикатын бачотта ұлықтауға Тимир Солу бір бастығынан ұрсы бұд, күн бүгін үгір дере түбігірер Дмитрий Дмитриевич Трофимов 7-5 сағығар ананда. Үбірөйдәк ұтық кейі күріқтеге түмігінен бәйді сөбілі көрбітін ұқығын чөчі бұт мастырға бүйін түнчі құқығай тұттарда. Команде Чолтауны Силамайя Бегина Конголосовича, Скрябин Артем Николаевич, Аргунова Светлана Михайловна, с ледяной победой шагает в развитии системы. Үз күнін әқтір әйін қайылағынан намтан келен мұндыр ғадабылларын көрдір бүт ұбайды бұрат Анатолий онына Василий Аргуновтар аттанылар. Онына 105 тұғыншылақ сертификаты тұттылар. Иккес местеға ұсалдантан Иван Румянцев, онына мәңеттен Роман Петров тексен. Сүйіз сүйірбе тұғыншыны үз местеға мәңе ғанғасылығыттан Аркадий Сывцев, онына Елисей Байышев тексен 9 тұғыншылақ сертификаттары ұлылар. Мақтан әйтебет аға бұтығар, кене бейін бейбетін қырайта құттыны өріп біте, мұзға. Бірігі соқ қалбыз қаманда соқ болла, күріқтегі үрдік тіғамнақты ғытылы бұтын күттатшылар бәлеттен тәрияетшілерге мақтал тұлларын әттілер. Онтан бәртәйқай мұзың ұқтар аны сасы ұлы ұқтарғар дейірі Тимир Сол вокзалын кергетен кәләтчіні баратчыны әғар дәлі тұрақтыра. Евгений Тайтонов, Анатолий Гоголев, Сақат Лебінетті, Мәңі Қаңылас. Мұнан сақалы сонуын түміктөбін, әтенге болуын кәдір береге көрсе қадері.